質問とかありますか？今そこの家で何かされてる？ What's happening in the house? So the community, they didn't make it. They went for a couple years, and the person who bought it just found it very difficult having people there. It's just hard to all live together, and I think it wasn't enough money to pay for it. It's a very expensive house, and then it's been bought by a comic book writer. So it's kind of like a little vacation house, and he wants to go to Portland. But he's happy with this thing. As far as I know, I actually have a friend who's lived in the garage. He's been like the caretaker for like the last 6-7 years. And it's like, yeah, the guy doesn't come around much. ここは、そのコミュニティは結局うまくいかなくて、でこの土地もものすごく高いので、最終的にはその実験は失敗して、ここをまた売りに出して、で今はなんかコミックの画家っていうのかな、コミックライターの人が別荘としてここを持っていて、ほとんどここに来ないそうです。サイモン君の友達がそのガレージに住んでこの別荘の管理をしてて、でほとんどここには来ないらしいっていう。これの管理は誰がしてるの？ So who manages this? Nobody really. 現在はもう誰も管理。So City Repair helps people organize around this, but doesn't take responsibility to keep the projects going. That's for the community, the neighborhood that wanted this, and they maybe all have moved on because the families grew up, or it got too expensive here, or things change. It's kind of like a tree grows and then dies. Sometimes early. シティリペア自体はその人を集めて、で一気になんていうのプロジェクトをする、そういうことはするんだけど、結局こういうなんていうのかな、この地域の財産っていうのは地域が維持していかないとこういう状態になってしまう。でもともとここの地域の人たちがこれが欲しいって言って作ったんだけど、もしかしたらもうそこの人たちはここが地価が上がってしまって移住しちゃったり、何らかの理由で離れてしまって、これは今あんまり地域になんていうかな、維持されてない状態みたいだそうです。シティリペアとプラネットリペアはどっちが違う団体？ What's the difference between city repair and planet repair? Okay. City Repair was an organization that formed at Planet Repair to go out and help neighborhoods of people develop. And then there was a couple people that difficult to work together with, so a little bit of split. So then Mark really wanted to focus on okay, we need to do something bigger. Like the city repair thing is good, but how do we expand for the whole planet? And so going back to the root, where we started, and say, okay, can we do more here? And so then they started, starting very just in the neighborhood, just in that block. So Planet Repair Institute, they started to develop what they call block repair. So instead of trying to do the city, they get blocks of people and really get it more rooted, because something like this where it's just little things here that are inspirational, but there isn't the critical mass of energy to keep it going. シティリペアっていうのはもともとシティリペアっていう運動もあるし、シティリペアっていう組織もあるのね。でシティリペアの組織はプラネットリペアから生まれたものなんだけど、意見の食い違いがあって、マーク・レイクマンはプラネットリペアになんていうのかな、を中心に自分の活動のエネルギーを全部そっちにし始めて、でプラネットリペア、シティリペアの方は組織として NPO 法人でまた別で運営されているようで、でマーク・レイクマンがやろうとしてたことはやっぱりもっとこういうなんていうかな、
個別のポートランド中にこういう個別のプロジェクトを置くことによってなんか広がり、一種の広がりはあるけど、なんていうのかな、例えばこうやって維持するエネルギーまではできない。だからプラネットリペアっていうのはもう自分たちのブロックから変えていく、自分たちの家から変えていって、そこの周りの近所の人たちを巻き込んでいって、その生活をテーマとしてどんどん変えていこうっていう、そういう感じの活動になっているので、ちょっとプラネットリペアとシティリペアのなんかまあ違う方向と交わってるところといろいろあるみたいで、時期によってもちょっとずつ変わっていくから、今まではちょっとその組織とプラネットリペアの間であんまりなんていうの、まあ、意見の食い違いがあって、ちょっと距離があったのをこの間マークと話したらだんだんまた仲良くしてる人たちがシティリペアの方に入ったので、理事の方に。だからこれからはもうちょっと一緒にやっていけるんじゃないかってマークは言ってた。はい。シティリペアとそういう組織が2つあるって話と、シティリペアっていうのはその活動の名前でもある。So I was explaining that City Repair is both a non-profit and a movement. Yeah. Right. Sure. 例えば交差点リペアとかああいうのはシティリペアの一つだ。So like the intersection repairs are part of the city repair. Each project itself is it's the ownership of the group of people that do it. So city repair is like an umbrella, and it has these little projects that people can come under the umbrella and do the projects. And so city repair does like all of the administration stuff, accounting stuff, and has this non-profit status so they can get donations and then get it to the people. But each individual project, it is a group of people that does their own. And usually the people who live there. Yeah. So like with the paintings on the intersection, which we'll go see next, all four corners, they all have to agree that yes, paint it. Yeah, well, you can paint the intersection, and then like you have to get like 75% of the people in a 3-block radius to say yeah, okay. Yeah. そのシティリペアの NPO のシティリペアは傘みたいな団体で、まあ、基本的に NPO 法人だからいろいろとそのドネーションとかを取ってでそのまあ経済的な部分とか人を集めたりそういうなんていうか事務的なサポートをしてでプロジェクトはプロジェクトごとに人が集まってその人たちのプロジェクトなのね。で責任もその人たちを持っていてでそれは大抵そこの地域に住んでる人たちだから交差点を塗るときはその交差点に隣接している家の人たちが全員 OK を出さないといけないよねまず一つは。でその後にそこから3ブロックの距離以内の人たちは75% の人たちは OK を出さないと交差点リペアはできない。